Tere! V8 Swap osa 2. Kevadel, kui ma seda mootorit ostma läksin, siis ma veel päris täpselt ei teadnud, mis ma temaga teen, kas ma ta üldse sinna auto vahele tõstan ja kui tõstan, mis käigukast sinna minema peaksin ja edasi. Läksin siis koha peale ja tollel hetkel oli selle mootori küljes üks hooratas. Mulle öeldi, et väga hea, võta see ka ära, võta suvaline PEM-i 5. kast, nagu maakeeli öeldakse, ja lao kokku. Muidugi kasutasin selle võimaluse ära. Võib-olla sõnastasin valesti, mitte ei antud mootoriga kaasa, vaid anti võimalust koos mootoriga osta hooratas. Ja kõnealune asi on siis see BMC toodang 240 millisele sidurile. Mõte peaks siis olema selline, et viskad selle külge ja keevitad automaatkäigukasti koja 5 kastile või ostad adapterblade'i ja ongi elu lill. Hakkasin ma siis turult vaatama, mis teema nende 5 kastidega on. Ja selgub, et ega neid tänaseks päevaks enam liiga palju võtta ei ole. Müügikuulutuse pildid on kuskil kuuri all tehtud mädanevatest asjadest või üleüldse need tänaseks päevaks juba laiali lastud, sest tegemist on siiski 90ndate tehnikaga. Hakkasin siis vaatama, et tegelikult uuematel on ju 6 kastid ja 3-liitristel mootoritel olid need 6 päris tugevad samamoodi. Et kuna see konkreetne hooratas on BMC toodetud, siis läksin kohe vaatama BMC kodulehele ja on ilusti samasugused komplektid saada. Ja samal ajal vaatasin, et mis need 6 kastide hinnad on siis ja selgus, et nende eest küsitakse ka juba 700+ eurot. Ja siis mulle meenus, et on üks mersumees, kelle mersu väga pikalt ei saanud valmis, kuni ta lõpuks sai. Ja temal oli täpselt selline plaan, et paneb enda mersule selle 6 kasti, aga ta lõpuks vist otsustas, et ta keskendub pigem uuse puule kui käigu vahetamisele. Seega kirjutasin kohe talle ja ütlesin, et davai, ma võtan selle kasti ära. Kõnealune kast on siis see. Tegemist on 123D pealt GS6 53 DZ kastiga. Sain Karli käest kaasa ka tutika sidurikomplekti, nii et oli hästi stiil. Läksin siis BMC lehele, tellisin kohe adapteri ära. Adapter jõudis kohale mul siin. Panin adapteri külge, panin selle hooratta külge, lootuses, et äkki see 5-käiguse hooratas sobib. Panin adapterblade'i külge, kast ilusti poldivalemiga sobis. GS5 ja GS6 on vist täpselt sama bolt patterniga. Proovisin seda hooratast ja jäi mulle kasti ja adapterblade'i vahele siuke mõnus 2 sentimeetrit ruumi. Ehk siis kokku ei sobinud. Läksin uuesti BMC lehele, mõtlesin, et okei, teen selle hooratta rahaks ja võtan siis kohe 6 kastile sobiva flywheeli. Ja siis kohe selgus, et on saada 2 tüüpi kitti. On HGU HGK kast, millel on pilot shaftiga hooratas või siis HGD JGA kast, millel on pilot bearingiga hooratas. Läksin mina tagasi enda kasti juurde vaatama, et kumb versioon mul siis on. Otsast sisse vaadates nägin, et minul on sisendvõllil on nõellaager. Seega mul peaks teoreetiliselt justkui sobima HGU, HGK versioon, aga kui eelmises klipis tähelepanekut nägite, siis on seal hoopis tähis JGG. Kirjutasin BMC-le, BMC ütles, et neil hetkel sellele konkreetsele kastile ei ole kitti saada. Keegi olevat seda teist pilot shaftiga versiooni proovinud ja ei sobinud. Ühesõnaga esialgne unistus, et kõik 53 DZ tähisega kastid on loodud ühtemoodi, ei vasta tõele. Tundub, et neil on kas koja pikkused erinevad, mis iganes neil nagu teistmoodi on, sest see konkreetne kast on pärit üldse rida 4-lt, kuigi sisu peaks tal olema justkui sama nagu rida 6 kastil. Mõtlesin, et mis ma siis teen ja tegelikult lahendus oli väga lihtne, sest pingid on olemas ja Leedust materjali saab. Nii et läksin uuesti tagasi BMC lehele, mõtlesin, kui ma olen juba committed kõikide nende juppidega, siis tellisin neilt ühe friction blade'i, võtsin selle vana hooratta endale näidiseks ja hakkasin arvutis jooni tõmbama. Hea, et mul see etalon ees oli, sest ega muidu seda disaini vist ise välja poleks mõelnud. Esiteks ei tea ma kaaludest ega asjadest mitte midagi. Käes ütleks nii, et tundub kerge. Järelikult läheb pöördesse. Panin ta kaalu peale ka, näitas täpselt 4,5 kilo. Kuna originaal 2-massi nooratas midagi on üle 10 kilo, siis ma võtsin endale eesmärgiks, et kui ma pean ta tegema õhema, siis prooviks massi vähemalt hoida nagu sellel,
või siis isegi mõned sajad grammid raskem. Selleks tegin ma ristlõike joonisel põhimõtteliselt 2 suuremat muudatust. Et kui selle loorattal sealt tagant vaadata, ta on kausis, siis ma tõmbasin tal selle selja sirgeks ning nüüd, kui me vaatame teda revolvitud versioonis, siis ma jätsin ka materjali siin kinnitusalade vahele, mis siin on eemaldatud. Ja tulemuseks on see, et see kompott nüüd kaalub 5,3 kilo ehk siis 800 grammi raskem. Samuti disainisin siia keskele selle Pilot Shafti, mis on täpselt samas mõõdus gabariitidelt nagu see laager siin, et kui mingil põhjusel peakski seda kasti kunagi vahetama ja on teine input shaft, siis ma saan selle tila vahetada laagri vastu. Nagu öeldud sai, friction plate on BMC-st, need tiftid ja kandurid võtsin ka BMC-st. Ja tulemus ongi nüüd selline. 21 milli õhe mooratas, 800 grammi raskem. Tegin veel sellise surve jaotamise suure seibi, mis käib siia keskele ja see shaft, mis käib pressiga sinna sisse ja splint veel lisaks peale. Samuti pidin tegema uued need stand-offid, mis olid mingist ülipehmest materjalist, mis BMC mulle müüs, murdusid 100 Newtoniga jala pealt ära. Tegin need ka roostevabast. Siis läksin temaga GTR-i. GTR-is tehti natukene avasid külgede peale. Tundub võib-olla palju puurimist, aga reaalsus oli see, et vist 5 grammi oli viskumine ja korvi viskumine oli 6 grammi. Ehk siis võib tulemusega rahule jääda, arvestades, et treitud on 2 operatsiooniga ja 3. operatsioonina on veel lisaks tehtud poldi avad ja need väljalõiked. Uue komplekti kokku. Ütleks, et korralik BBC siukse väikse punni jaoks, aga no võimas. Nagu timelapsist näha oli, siis see adapteri komplekti ja uue ooratta külge panemine polnud mingi probleem, lihtsalt hunnik polte. Ainus, mis siin nüüd veel tegema pidin, oli väike notš sisse starteri jaoks, sest ridakuutel on starter allpool, V8-tel on kella 3 või kella 9 suunas, oleneb siis kummal pool rool on. Mis ma veel siia külge panin? Ma panin ette uue agregaadi rihma külge, mõned pullid ka. Ja kui siis lasin GTR-is otsaseibi ära ka tasakaalustada. Ehk siis mõned avad siin läks vist seega suht nulli. Nüüd on mul juba siin aluse peal valmis kaalumiseks. Võiks öelda, et siis umbes täpselt sama komplekt nagu vana mootor oli. Vaatame, mis see tulemus siis M43 tuleb. Ühelt poolt saan 92 kilo ja teiselt poolt saan 91 kilo. Liidan numbrid kokku, lahutan aluse maha ja panen ekraanile. Vana mootor on nüüdseks juba Kasahstani pool teel, see selleks. Vaatame, palju ta siis kaalub. Euro alus ise muide on umbes 25 kilo. Nii, siit poolt näeme 142 midagi, siit poolt 138 midagi. Liidan kokku, lahutan aluse maha, panen numbrid ekraanile. Et miski siuke sõit ja kaalujagu tuleb auto raskem, ühesõnaga üksi sõidad nagu kaasreisijaga ilmselt. Päris hea oli mootor paika tõsta hoopis sillatala alt, nii et panin sillatala külge ja roolilati külge ja siis lihtsalt virnastaja ja alusega kergitasin üles, kuni poldid alt klappisid.
muidugi korraks pidin välja tõmbama ta, sest alus oli liiga sügaval ja siis hakkas mul hoopis kere kergitama. Aga vahel ta on ja selliselt ta istub. Veidike oli matjade peal reguleerimisruumi ka, nii et sain ta ilusti horisontaali istuma siin vahel. Ja siis ka veel mõõtsin ilusti, et mul oleks ta eest kaugused mõlemad pooled samad. Nüüd aga kuidas see reguleerimine välja nägi, siis põhimõtteliselt need käpad on tehtud neil veidi erineva kaldega, kuigi sillatala kalle on täpselt sama. Ehk siis, kui mina tahtsin kõrvalistuja pool oli veidi allpool, ja kui ma tahtsin sirgemaks saada, siis ta liikus kõrvalistuja poole ja samal ajal tõusis. Ja see tekitas nüüd sellise olukorra, et siin jäi mul vaheks umbes mingisugune one finger ja teise pool mingi three finger. Aga kui ma nüüd pilte olen vaadanud, siis tegelikult neil kõigil nad nii istuvadki. Ma arvan, et üks põhjus on see, et see roolikardaanile saada sinna ruumi, mis seal paistab, annab kollektorite jaoks mänguruumi veits rohkem. Aga tegelikult teine asi, mis ma avastasin, on võib-olla see, et BMW-d on ehitatud ebasümmeetriliselt. Ma olen kõigepealt siia alla ja näitan, mida ma mõtlen. Mul on laser ka valmis. Ma panin laseri diffri tsentrisse ja kardaani tugipunkti tsentrisse. Ja siis sealt eest ajasin ta käigukasti väljundvõlliga tsentrisse kokku ja tegin mõned mõõtmised ja tegelikult võib-olla siit on näha ka, et autotunnel on sümmeetriline, aga kogu see kardaani majandus on millegipärast tõstetud tsentrist mingisugune 1,5 senti kõrvalistuja poole ära ja täpselt see kajastub ka eest sealt mootori poole pealt. Mina jõudsin järeldusele, et see mootor peabki mul istuma paar sentimeetrit kõrvalistuja poole peal, sest siis jooksevad mul kõik jooned kokku ja asi tundub õige. Järgmine asi, mis ma nüüd tegema pean, on tagumine kinnitus. Hetkel mul siin tung hoiab teda. Panin näpuga, keerasin poldid juba sisse. Kitiga tuli kaasa 2 plaati. Üks ühele poole, teine teisele poole. Ning selline tükk, mille põhimõtteliselt keevitad sinna 2 plaadi külge õige koha peale. Küll aga ma juba katsetasin teda ja ei tea veel, kas tuleb uus teha või sobib. Vana kastiga oli selline kinnitus. Kast istus lihtsalt siin peal. GS6 kastidel on 4 poldiga kinnitav selline vahetükk. Istub siia. Nüüd ma pean neid avasid ka veidi tsentri poole kokku freesima, sest kinnitusvahe on natuke teine. Tulebki need ära teha ja siis ilmselt lasen siit servade pealt värvi minema ja punktin ta auto all kokku. Ja sellega võikski siis nagu mootori paigalduse lõpetanuks lugeda. Saab edasi hakata tegelema kollektoritega, diffriga, elektriga ja mis iganes väike pudi-padi veel ees ootab. Sellest käigukasti kandurist ka siis natukene. Muide, topsi turbakas reaalselt. Punktisin teile õhtul kokku ära. Kitiga tuli kaasa 2 sellist kandurit, millel ma ühel lõikasin jupi tagant ära ja teist üldse ei kasutanud, sellepärast et auguvahe oli veits nagu valesti klokitud või ühesõnaga ta oleks istunud raami küljes kuidagi veits kruked või siis kere küljes, mitte raami küljes. Seega tegin lihtsalt väikse cardboard aided disaini ja tegin teise poole ise. Üritasin ta seal auto all kuidagi maksimaalselt igatepidi kas paralleelselt või perpendingulaarselt ehitada, et siis nagu tallad on üksteise suhtes sama tasapinna peal ja siin on täisnurgad, et siis mul oli lihtsam teda kokku punktida. Kui ma oleks ta lihtsalt släppinud sinna külge ja auto all punktinud, siis oleks ta väga okse jäänud. Nüüd põletan ta kinni ära ja siis näitan teda auto all ka. Keevitatud ja küljes on piiluma auto alla ka. Selline ta sai. Varem ta kinnitus siia esimese 2 poldi vahel ja nüüd ta on tagumise 2 poldi vahel. Ilmselt ridakuutel ja suurtel kastidel ongi siis nii, et kasutatakse tagumisi avasid ja väiksemate mootoritel esimesi avasid. Ühesõnaga olen rahul, tundub tugev. Kõik ilusti sai kinni põletatud. Kõik on sirge. Ja ainus referents vanast setupist oli see, et ma olin ära mõõtnud kasti teljest kere siia punkti, mis oli vist 100, nüüd on mingi 100 ja mõned millimeetrid peale. Ühesõnaga loodame, et kardaani eluiga ja U-jointid elavad selle kõik üle, et ma midagi hullu välja ei mõelnud. Tundub enam-vähem keskel. Ilusti originaalpukside peal, et oleks mõnus pehme sõite. Ja lähme järgmise asja kallale. Mõtlesin vahepeal kiiresti välja, mis ma käiguovastikuga teen.
nimelt mingisugust body mount asja ma ei taha, et ma hakkaksin siin ragistama ja lõhkuma kõike. Et jätaks kõik seal osakonnas ka pukside peale. Põhimõtteliselt tähendaks seda, et ma peaksin lihtsalt uuemast ja vanemast komplektist midagi kokku ehitama. No üks asi on see, et vana kahvel on nüüd liiga pikk, sest kast on tagapool. Ja teine asi on see, et kui ma võtan GS6 linki, siis tal on 2 mountiga. Ja kiire mõte, mis mul tuli, oli see, et ma hangin ühe sellise juurde, lõikan ta siit maha, tõstan ühe kahvli ühele poole, teise kahvli teisele poole, freesin mingisugused klotsid vahele ja põhimõtteliselt teen 2 hargi temast valmis. Ja shifter link ise, see on vaja lihtsalt pärast lühemaks teha, puks vahele kinni keevitada. Ja nii selle asjaga sügisel jäi. Viimane mõte oli 2 või 3 shifter linkist teha kokku 1, aga siis tulid muud olulisemad asjad vahele ja nüüd on märkamatult möödunud 4 kuud. Vahepeal kadus mingi klipp ära, aga mis tehtud sai, ostsin kõiksugused shifter linkiga seonduvad puksid, uued kummipuksid, plastikpuksid, pronkspuksid, midagi tegin ise, et saaks sellise värske OEM fiili. Ja siis hankisin Saksast ühe Z3 kanduri juurde ja Eestist ühe tavalise E36 oma ning tegin 2 Z3 omast ja 1 tavalise E36 kandurist kokku ühe. Tegin selleks mingisuguse alumiiniumklotsi vahele ja Priit keevitas ta mul kiirelt kokku. Pill tagasi pukkidel laela tõstetud ja olukord paradiisis on meil siis selline. Panin selle mount linki siia külge ja shifteriga omavahel kokku. Uue munaku puksi, määret, uue tagumise puksi ja ette uued kummid ning lükkasin pinnid ka käega sisse. Mitte lõpuni paika, sest selleks peab kasti alla laskma. Ühel poolt on mul muidugi kinnitus katki ka, nii et sealt tuleb natuke keevitada. Nüüd see shifter link ise ka ripub siin juba küljes ja nagu näha, siis on oht, et need hakkavad omavahel kokku käima vahetamise ajal. Ehk siis ma ilmselt lõikan siit selle toru lahti ja teen lihtsalt mingi pleiti sinna, et clearance'it juurde saada. Ja tagantpoolt nüüd ma saan ilusti markeriga joone peale tõmmata, kui palju mul on vaja lühemaks teha. Ikka mingi 10 senti umbes. Lahendus sai siis selline. Kõigepealt lihvisin kõik kulunud singi ja roostepläkid välja. Siis mõtlesin ära, et 115 milli oli vaja vahelt ära lõigata. Puurisin mõned augud ja tegin 15 materjalist ühe väikse puksi. Nii et nüüd pistan selle puksi sinna sisse, siis nad on ilusti ühe joone peal ja keevitan kokku. Sai ilusti kinni, ilmselt räme overkill. Nüüd lasen lindi peal ilusti ümaraks tagasi ja proovin külge. A few hours later. Proovisin külge ja kohe selgus tõsiasi, et kuna see 2 kahvli süsteem on suhteliselt kitsas, siis hoova enda toru hakkas käima vastu seda 1 poole kahvlit. Nii et lõikasin toru pealt lõhki ja keevitasin rauaga sirgeks. Ja siis avastasin veel, et 5 käiki tahtnud normaalselt sisse minna, siis see nurk käis siin vastu. Ehk siis veits kultuurimist ja tundub, et nüüd võiks olla okei. Ja alt ongi nüüd selline. Praegu on 5 käik sees ka, et siis ongi hästi näha, kust kohast siit hoop vastu tahtis minna. Ikka lõtk on ka. Ja siit siis pidin toru õhemaks võtma, kus muidu ta oli täpselt vastasi, et sai käigu sisse küll, aga poos veits. No nii, ma ei tea, kui palju haptic feedbacki videost tagasi tuleb, aga neutraal väga mõnusasti istub ilusti keskel, hüppab ilusti keskel, otse lükates 3., 4., 1., 2. Tagurpidi läheb väga hästi. 5. ja 6. ei lähe korralikult, kui kate on peal, sest nahk on kuidagi natukene liiga pinges või see tämper või kuskilt läheb veits vastu. Ehk siis nii ehk nii on siin auk sees, tuleb 1 hetk 6 teha. Kui ma selle siia sisse panen, siis 5. natukene nagu stikib ja 6. et on liiga kuidagi liiga servas siin. Aga muidu on ikka väga hea feel. Täpselt selline, mida ma otsisingi. Uue auto tunne. Vahepeal on mootor ka siis uuesti välja tulnud. Sügisel viimase asjana said igasugused kinnitused lõplikult paika. Komplekt ise on nüüd siin. Tegin talle poolikust euro alusest sellise statsionaarse lahenduse ka, et saan otse virnastajaga alla sõita ja ta üles tõsta.
nii et poldiavad kõik eest 4 tükki ja tagant 4 tükki klapivad kohe ja on naks küljes, sest ilmselt kollektorit tehes peab teda mitu korda sisse-välja proovima. Nüüd enne, kui ma kollektorite juurde lähen, oleks tegelikult vaja kapoti all teha mõned väiksed muudatused ka ära. Hakkasin siin juba pihta. Esimese asjana võiks tegelikult korralikult puhtaks teha. Tegin juba proovi ka Polari pigipesu eemaldiga ja pärast Pürti R1-ga. Kundepoolne pool ilus puhas, juhipoolne must. Siit väga hästi aru ei saa, aga koopas tuleb suurem erinevus välja. Enne oli ta selline ja nüüd on selline. Ei ole võib-olla päris factory fresh, aga piisav. Ning hakkasin ka otsast juba igasuguseid bracketeid ja asju eest ära võtma, et kapoti all ruumi oleks. Õnneks väga palju ümber tegema ei pea. Erinevalt tavalisest 36-st, millel tulemüür on siit sirge. Minul teeb ta siin väikse jõnksu, tänu millele piduripump ei jää mul üldse ette. Ainus, millega natukene kitsaks läks originaalkohast, praeguseks on mul siit jälgedest on näha, on kinnitused eemaldatud. ABS-i pumpistus siin nii, läks veidi napilt vastu plokikand. Kuna seal eespool ruumi on, siis ma panen ta samade kinnitustega kuskile sinna ja sellisel juhul ei pea ma isegi piduritorusid ümber tegema, mõned väiksed lisapainded ja kõik mahub täpselt ära. Siis juhipoolse rollikannu küljes paagituulutuspotsik, selle panen ilmselt siia kundepoolsesse kasti. Pean selleks ainult seda sinist toru natukene siin pikendama ja kuskilt tulemüürist sinna jooksma. Ning samalt poolt jäi veel ette piduri võimendui potsku kinnitus. Siin on nüüd täpselt kenekas, ehk siis selle peab tooma kas siia poole või vaatab hiljem võib-olla üldse viima siia ülesse. Ning teise kannu pealt võtsin ära süütepooli kinnituskõrvad. Süütepooli enam eraldi vaja ei ole, süütepoolid ju mootori peal. Aga mis kõige olulisem ja suurem muudatus on see stabikas, mida ma vist enne mainisin ka. Siinpool hakkasin juba asjaga pihta. Nimelt võtsin stabika kinnitust alla ära. Pean teisel pool tegema täpselt sama. Pean teda veidi kärpima, ehk siis kui ta enne istus mul nii, siis nüüd, kui ma ta siia panen ja natukene teda õhemaks trimmin, et ta siit vaadates umbes nii istuks, napilt välja ulatuks, aga selle koha peal muidugi, siis mahub ta täpselt karteri alla sillatala taha ja esimese õõtsa vahelisse alasse siia ära. Nii et nüüd ma pesen selle teise poolega puhtaks ja puurin enda uhke uue augusaega punktid läbi ja saab selle poole ka kätte. Möödunud on 48 tundi, hääl on endiselt ära ja olemine suht kehaväline. Eelmises kaadris eemaldatud stabika kandur näeb praegu välja selline, seda saab nüüd kõvasti trimmima hakata, et ta uude kohta ära mahuks. Aga seis kapoti all on juba päris hea, võiks öelda, et ülevalt vaadates on täitsa valmis. Kõiksugused kronsad, mis said eemaldatud mõlemalt poolt, lihvisin ära, panin veits krunti ja lasin Hellrothi spreina peale. Põhiline töö ja ajakulu oli ABS-i pumba relokatsioon. Tagumine kandur, mis varem asetses siin ja esimene kandur, mis asetses umbes nüüdseks tagumise kanduri koha peal. Tagumisega oli suhteliselt lihtne, trimmisin ta väiksemaks, keevitasin ühelt poolt koopa külge, teiselt poolt poolraami tala külge. Esimesega pidin aga natukene vaeva nägema. Kuna ette viies üks kanduritest oleks õhku rippuma jäänud, tegin talle lehtrauast siukse väikse jõnksu. Tänu sellele sain ta koopa august kokku keevitada raamtalaga. Nüüd on ta siis maksimaalselt tulemüüri vastu ja koopa serva ära pressitud ja voolikud peaksid endiselt ilusti ulatuma. Nüüd siis eest raamitalade juurest, kus ma eemaldasin stabika kandurit, tegin ka võimalikult OEM-iks, lasin halli krunti ja värvi ainult suunaga ülevalt alla. Kui sealt poolt vaatame, siis seal on tehas ja siin on minu replika, siis näeb suht sarnane mõlemalt poolt välja küll. Tegelikult ma hakkasin juba nende kronsadega tegelema ka.
juhipoolne, mille ma just ära võtsin, on veel nii nagu ta oli. Kundepoolne, aga on nüüdseks juba endale uue kuju saanud või siis pigem lihtsalt poolest materjalist ilma jäänud. See tükk nüüd läheb siia külge niimoodi, umbes täpselt väljast vaadates. Ja seest vaadates miskit sellist. Nüüd ma siis teen teise samasuguseks, teist on juba ilmselt lihtsam teha, siis punktin ära ja proovin külge. Ja nagu naksti on mootor jälle sees. Ma vist teen niimoodi, et ma hakkan counteriga lugema, mitu korda see mootor sisse-välja käib, enne kui ta tänavalegaalne. Praegu läheb kirja number 3. Igatahes prooviks on küljes. Tundub, et kõik mõõtmised ja asjad joppasid täpselt. Kuna paigaldusjärjekord on nii, et mootor läheb koos sillatalaga kõige esimesena, siis tabikas, siis oluline oli nii, et mul täpselt läks sillatala vahele trelliga ruumi, et need klambri kinnitused kinni lasta. Liikumisruum on ilusasti olemas. Kuskilt vastu ei käi. Ei sillatalale, ei karterile. Nüüd panen veel püstakuga külge ja proovin, kuidas õõtsast kliirib. Ja naksti on ka püstak küljes. Nüüd on võib-olla siis paremini aru saada, kuidas see flippimine täpselt välja nägi. Kinnituskoht on endiselt kondil ilusti seal, püstloodis. Ja tundub, et kliirib ilusti ka ära õõtsa. Hetkel on siin õõtsa ja stabika vahel mingisugune pool milli ruumi. Aga nüüd kui arvestada, et amort on praegu täiesti pikas asendis, siis auto alla lastes õõts läheb sirgeks ja kui ta läheb sirgeks, siis ta peaks keerama aga natukene allapoole. Aga kui isegi hakkab vaikselt kergelt vastu klõbisema, siis tuleb aga teha väiksed notsid sisse. Võtsin mootori välja ja keevitasin need tallad lõplikult kinni. Ja nagu juba tavaks on saanud, siis krunt, seam sealer ja värv ka kohe otsa. Sellega võib siis kapotialused modifikatsioonid lõppenuks lugeda. Vähemalt praeguseks. Kindlasti tuleb veel mingeid asju, mida hetkel ei oska ette näha. Viskasin ABS-i pumbaga külge, veetsin siin viimased paar tundi neid torusid painutades. Asukoha muutusega ikkagi pidi veits ukerdama, et kõik torud jõuaksid tagasi ette nähtud kohtadele. Andsin sellega mõnedele lisapaindeid juurde või võtsin just paindeid välja. Lõpptulemusena võin öelda, et nii see töö siin kui nende taldade keevitamine näeb peaaegu välja nagu polekski mitte midagi teinud. Aga ma arvan, eks see kogu selle swapi eesmärk on ka, et ei paistaks välja nagu väga rats, vaid tunduks, et lihtsalt uus mootor vahele tõstetud ja mitte midagi muud nagu tehtud ei oleks. Nüüd aga ma arvan, et on paras aeg see pikk ja lohisev video ära lõpetada. Pealtnägija juba helistas ja ütles, et tahavad enda eetriaega tagasi. Nägemist!